Tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu tetap ngenatai kediri becherita merindang kita seagi agi bisi peluang nyadi lemai mari kenu ku aku ka terus becherita ngambi ke menua kali ba Dian Inang Channel lalu ka nerus ba Panggau Pengingat tenda mukai-mukai bisi dikangau ke orang sembahyang ke rumah orang ke lama udah ninggal. Nyadi mupuk ga kami duai melaki bini enggau orang kia. Nya kebuah aku enda datai lemai kemari. Udah ka amat meh ati becherita kita. Kasih meda bala ke udah bisi nganti dia. Nyadi pia mega utai ke dikarap ka aku ngarap ka bala udah pulai magang ka ari ke pemisi lalu bisi awak kita ninga ke cherita lalu betambah baru baka ke hari nya orang ke ninga uhh nya utai ke dikarap ka aku ke orang ke becherita kita au. Nyadi peninga ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita iya ke diberi unggal Juni Gani ke aku. Nyadi aku terus ka nampung ke kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cherita tu dileka ka aku naka bala sida ke ngabas kuta munsuh baru udah pulai lalu becherita ke kuta nadai entu bangat rapit nyau beketeling. Pia deh ko bala sida bawang sida remang iya ke ngabas kuta munsuh tadi. Nyadi chukup meh maya endur sida ka ngalah ke rumah munsuh maya nya kenu ko cherita dia sida lalu mupuk ka ngangkat kediri. Nyadi meda sida teka ngangkat kediri dia Keling lalu bejaku eeh anang guai baka nya bebagi kitai bagi empat. Tubuh kitai tu. Mayuh amat kitai tu. Pia deh ko Keling bejaku enggau sida iya. Keling lalu magi nyadi keterubah iya ngasuh iya tedung ngulu ke raban siti ngalah ke rumah ke semak mak ke penatai sida iya tadi deh. Kenu ko cherita nya, nyadi raban tedung lalu dibiah ka ke sepiak udah dibagi iya baka nya. Nyadi pia mega raban kedua kenu ko betuai ke Apai Limau raban kedua ingat kita nama Apai Limau suba Abas deh. Beketuai ke nya, nyadi Apai Limau tu dasuh sida ngalah ke rumah iya ke dabas Remang enggau Baung. Rumah nya ke dasuh iya dalah ke Apai Limau. Nyadi Remang enggau Baung ke ngabas rumah nya tadi enda enda dasuh iya kia. Nya rengka Keling magi sida iya. Nyadi rumah nya enda jauh ari rumah iya ke dasuh iya dalah ke tedung tadi. Nyadi remang pia ga dasuh iya ngalah ke rumah iya ke nombor tiga kira ngerimbai rumah ke dalah ke Bala iya ke dulu agi Apai Limau deh ngimbai nya remang tu dasuh iya. Nyadi enda bangat jauh ari nya ga kenu ko cherita dia siko betuai ke gasing ngalah ke rumah ke nadai bangat nyengala ke jauh. Tang menya tak berimbai, berimbai dia magang rumah nya mayuh. Kenu ko sida iya debagi ke Keling baka nya. Nyadi tuai rumah Kusing enggau Jawan dasuh Keling nitihka Guntul ngalahka rumah ke meh ke penatai. Kenu ko nitihka tedung Guntul ngalahka rumah iya ke ujung sekali. Penatai sekali. Kenu ko cherita, nyadi udah sida ke dibagi Keling baka nya nama deh, sida lalu napat ke rumah iya ke udah dasuh Keling alah ke sida iya laban tubuh ke endang chukup mayuh. Nyadi nama deh mansang meh sida iya nuju utai ke ditapat kediri empu. Nyadi lebuh maya sida ke datai ba mua kuta dia Tedung enggau Guntul lalu ngerumpang kuta kenu ko cherita. Maya kuta udah terumpang seduai pelalu manjung lalu ngkechit terengkah ba tanju munsuh seduai iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Tedung ke ngkechit tadi terengkah ba tanju tengah nyadi Guntul terengkah ba tanju putih mekili. Dia meh seduai bela betachah enggau munsuh iya ke bisi mansut kediri ninga panjung seduai tadi. Kenu ko amat bendar seduai tu ke belaban enggau munsuh dia. Nyadi bala sida kusing kenu ko lalu niki magang udah tedung enggau guntul ke ngechit tadi. Nyadi sama meh sida iya. Bela betachah laban kusing tu ari ulu. Nya bendar sida iya betachah ngelaban munsuh dia semalam-malam nya kenu ko cherita nya. Nya laban munsuh ke mayuh nyau sampai semak pagi sida iya bepantap ngelaban orang dia. Agi bisi ga munsuh iya ke ngelaban sida iya kenu ko bedau ke nya abis. Nyadi munsuh ke ba rumah nya ensepi utai tak bangat enda alah bangat enda alah pantap orang ke niki ke rumah tadi. Uhh tak enda entu ka nyadi delaban tumbuk enggau sangkuh enda alah pantap enda ga alah bangat tak ngai telih. Dia meh munsuh lalu ka nguji kediri. Rari ke tanah. Kenu ko tengkah tanah sida lalu satup bala sida jawan ga tanah. Orang nya ga endang bisi nganti sebelah tanah enda jugau sida nya. Nya laban meda tachah orang ke datas entari pa nadai entu beleman ga laban bala sida tedung ke niki tadi. Nya bala sida baung. Nyadi, enda niki sida Jawan laban mayuh ga munsuh ke ngerari kediri. Tang mujur amat laban sida Jawan munsuh enda tebalas kediri ga. Amat kering ga bala sida tu. Nyo nyo tampak ari kenu ko cherita dia sida iya meda siko meh lelaki ke pansut ari rumah nya. Tubuh iya ga tegap. Gamang ga anang sigi mangah da peda. Iya ga kering. Belakang iya nya ke dipeda sida iya amat tak bisi tujuh jengkal pemesai iya. Besai akih tu. Kenu ko nyadi iya nya pansut tadi lalu gining-gining merening ngagai bala iya ke angka nya ke agi bisi mayuh dia. Tang dipeda iya, bala iya pan nyau udah jauh amat kurang. Nyadi ke puas orang nya ke berati bala munsuh ke ngalah ke rumah sida iya. Iya tepeda ke siko orang laki ke bendar amat ngachau ngelaban bala sida iya dia sereta kering ga dipeda iya nyulut ge. Ari orang bukai. Dia meh orang laki ke besai tubuh nya tadi lalu belanda kia. Nyadi orang ke diperati kia nya tadi tak tedung nya. Nya mansang ai ngagai tedung kenu ko cherita enda chamang-chamang laban ke endang pedih ati bala iya mayuh amat udah rebah laban tedung tadi. Iya nya ke bendar agi dipeda iya. Iya mansang pan lalu ngemal ke duko iya. Ngagai tedung. Te depan tap ke ba pego kenu ko. Sigi. Nadai digalau meng iya nya. Kebuah iya pia ngerumban laban agi bisi bala bukai ke ka dilaban iya udah nya. Pia deh ku iya nadai betangguh-tangguh. Tang utai ke nyadi duko iya nya tadi tak empulak. Nyamai agi mantap peko getah. Kenu ko nyo nama deh dia tak tekenyit orang ke tegal kering nya tadi. Apu. Patut meh bala aku tak nadai tan laban iya tu. Bekenya asai enggai telih meh akih tu. Pia deh ko orang nya bejako dalam ati iya. Nyadi. Udah iya ke mantap tedung iya tadi. Tedung lalu bejako. Enda ga tedung tu entu bangat ka nganti kelalu lama. Tedung lalu nanya iya, Pah, kati baka iya unggal? Naka nya aja ngede? Oh, enti deh udah aku ga unggal. Pia deh ko tedung bejako enggau orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita orang nya nadai entu nyaut laban kebuah enda nyaut sigi enggai ngalau orang nya enggai ngalau tedung nya dia laban enti digalau mayuh agi bala iya ambih laban nya legi. Pia deh ko iya ka ngerumban nembu ke tedung laban ngena duko udah enggai nyadi dipeda iya udah enda ulih pantap. Nyadi iya lalu nyelit ke duko tak enda juga lalu tangkap iya tedung kenu ko cherita nya lalu dibiau ke iya kiba kanan dia terpusin ke lama ah iya musin ke tedung deh iya mudah kenu ko cherita kira bungau mah udah tepusin ke baka nya. Maya iya ke musin ke tedung bala orang bukai nya bela berati ke nya magang. Mati meh tedung laban orang tu pia deh ko bala sida ke bukai tang sida iya nadai berani mansang kia kenu ko tang ngelila ke tedung nganti tedung nya ke rebah meh pia deh ko udah nya lalu tikau ke tedung tadi ngagai tiang tengah rumah dia peda. Tiang tengah rumah lalu nyepi patah pama orang tu tadi kenu ko cherita te nyelepi tiang tengah rumah endur iya nikau ke tedung. Tedung lalu ngeliat kenu ko cherita dia meh sida bala ke enggau tedung nya tadi meda tedung tak ngeliat apuh pama munsuh siko tu enti pia pama utai enda alah tedung. Anang mansang kitai. Pia deh ko bala sida ke bukai nyadi meda baka nya kenu ko cherita orang munsuh ke besai ne tadi lalu mansang baru ngagai tedung ka ngenit tedung. Kenu ko cherita benung iya ka ngenit tedung tadi dia. Teduang lalu nangkap kaki iya. Tangkap teduang ba kaki. Ko kenu ko kumbai iya tak lalu deh teduang tadi ditikau ngagai tiang tengah rumah nya. Dini nya alah iya. Nya teduang lalu nangkap kaki iya. Udah teduang nangkap kaki tikau teduang ngagai tiang rumah ke tengah ke. Tiang rumah ke ngimbai nya. Kenu ko peda sebaka tak patah. Nyadi baka nya ga orang nya tadi anang ga ka ngasuh iya mati. Ngasuh nyu balat gi kigang empai nemu aku ditu. Pia deh ku ati orang nya tadi kumbai iya aja tegal kering gi deh sepe. Pia deh ko iya bejaku dalam ati iya. Nyadi tedung kenu ko cherita rangkal tedung tu. Mit gi ari rangkal munsuh nya, nya kebuah iya tu tadi endang ka gi ngandal kediri bibat tau bepangka bechekak ngelaban tedung. Laban duko iya tadi sigi enda telaban ke tedung deh. Kenu ko nya, nyadi nama deh gaga amat iya. Iya pen lalu nanam diri ka. Nyakap tedung mansang kitu meh deh. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau tedung. Angka deh empai nemu aku tu. Legi dek spare ku nemu ke dek nya. Ngempas ke dek ke tanah kin. Pia deh ko orang nya kenu ko cherita nyakap tedung. Nyadi tedung ke mansang kia lalu nyintak ilang iya, iya ke diberi biku Raja Petara maya iya ke betemu enggau nya ba debai tedung ari Tinting Ambu. Tinting Ambu suba deh duku nya diberi biku Raja Petara tang sintak tedung. Nyadi lalu rinyik-rinyik pendiau munsuh ke besai ne tadi meda tedung tak nyintak duku iya. Huh. Anyung kitu meh duku deh nyau enggau. Au. Ukai dek aja ke enggai telih. Agi keduko baka ngedek nya. Menua iti meniga iti enda maku lari ke iya. Pia deh ko munsuh enta dek. Bejako enggau Tedung. Nyadi kenu ko cherita, Tedung lalu belanda ngagai iya kiya. Ka damang ke Tedung sekali iya. Empai dipantap Tedung, iya enda nyilat awak ke meda. Pia deka ati munsuh nya. Kumbai iya aja kebal. Kitai tu kebal kering meh. Pia deka munsuh nya bejako kediri ka nguji Tedung laban iya tadi udah mantap Tedung ngena duko. Nyadi sekali tu ke iya ka meda duko Tedung enti terengkah ba iya. Pia deka. Runding raja ketuai munsuh nya tadi. Kenu ko cherita nya, nama deh tedung perlu miau keduko nya ngagai rekung munsuh nya tadi. Gaga amat meh ati iya ngandal kediri agi idup dipantap tedung iya. Tang meh sekali peda rekung iya lalu meleka ah putus laban duko tedung tadi enda tepadah ke nyawa diri. Kenu ko cherita nya, dini nya alah iya deh, duku bai ari Panggau nya. Nyadi kenu ko cherita, ketuai munsuh ba rumah keterubah nya tadi udah mati laban tedung. Nyadi pia mega bala rayat-rayat munsuh ke dia tadi udah gambih laban bala sida tedung. Nyau nadai agi orang ke enggau sida tedung belaban ba rumah keterubah nya. Dia tedung kenu ko lalu ngemai bala iya belanda nuju rumah kedua. Nyo datai ba rumah kedua ke laban sida din peda bekenya ga sida tedung tu ngusai ke rumah orang ke nombor dua nya. Nyadi rumah kedua pan bekenya ga dekusai ke bala sida tedung te enda berasai lalu ambih. Meda bekenya agi ka. Tedung kenu ko cherita, iya pebelanda mansang ngagai rumah ketiga. Bala sida benung pantap meh din, iya ke sigi dasuh keling kin tadi. Datai tedung dia lalu ka ngkechit tedung ari tanah ngkechit ke rumah kenu ko cherita ka enggau orang bepantap dia. Dia meh lalu tangkap Keling enggau apai Anita tedung tadi. Kenu ko meda ku nya malik iya. Kumbai iya munsuh deh. Iya ke nangkap iya. Iya enda nentu berati ke nya laban ke ka amat bepantap. Dia meh Keling lalu bejako uhh umas ngedi tedung. Pia deh ko Keling enggau apai Anita. Tu awak ke laban sida guntur sida remang abas enggau kusing chukup ngedi udah. Pia deh ko sida Keling, Keling enggau Nita deh bejako enggau Tedung kenu ko cherita. Nyadi ditu Dum. Pia deh ko apai Nita duduk kitai tiga ngelila ke laban bala menyadi dik. Enti sema munsuh iya ke benama Subang bisi pansut lagi. Enti Remang enda telaban ke nya aaa nya baru ditu mansang pia deh ko apai Anita bejako enggau Tedung. Nya meda bek nya kenu ko cherita Tedung lalu nuduk kediri begulai enggau Keling seduai apai dia. Nya nama deh sida ke ngelila ke orang pantap baka ngelila ke manuk bebintih. Sida tiga iya te enda nulung orang. Kati ku enda mayuh orang bukai ke bisi dia enggau sida bepantap. Nadai utai ditulung agi. Kenu ko. Kira bisi narai entu bangat lama enti baka orang ke nginsap iya ke diatu empai entu apus sebatang insap sida tiga ke ngelila ke orang ke betachah ba rumah nya. Peda bisi ga munsuh dua tiga iko ngelari kediri tak nuju sida tiga ke tanah dia. Kumbai ta sengapa. Alu nya ka dalih ke sida iya. Tang datai dia nama deh alu temu ke sida iya. Nadai beleman. Iya ke mansang kia amat tak baka ngajung paung empa jani laban sida tiga. Meda sida tiga nya ke duduk rungguk-rungguk nganti dia. Kumbai orang kena tegal, orang kena dapat, orang ke udah lelak. Nya sida ke ngerari kediri lalu ka ngelawa sida tiga nya. Tang nya utai ke batu. Kenu ko nya, nyadi kengka ke nurun ngelawa kia betemu sida tiga magang. Kenu ko. Nyadi nyau ke puas meh sida tiga ke ngelila ke orang bepantap. Kenu ko. Kira nyau niki mata panas. Dia siku meh munsuh. Iya ke amat besai amat mansut kediri ari rumah nya tang kechik. Kenu ko cherita nya baru besai amat ke sekali tu. Mata iya ga melut amat tak mesai terung muda. Kenu ko cherita lengan akih nya amat tak mesai putan. Empa pemesai pama putan nemu kita putan dikena muput. Api nya orang ambuh. Mesai nya lengan orang nya da peda sida iya. Nyadi pah amat tak mesai sintung besai akih nya. Kenu ko iya nyadi meda baka nya dia meh sida tiga iya ke ngelila ke munsuh nya ke pansut tadi lalu angkat badu duduk. Nyadi keling enggau Nita agi. Tedung ka angkat ah. Iya nyu betekisik ati ka mansang ngagai munsuh ke bangat ngemesai nya enggai ngelakka menyadi iya tauka bala bukai nyatup nya laban nya endang sigi temu iya enda entu alai orang pia deka runding tedung. Nyadi nama deh angkat tedung nya tadi enggai jenuh kaki nya deka nyingkang benung ka nyingkang. Peda ditagang apai enggau keling baru ga tudah tedung. Awak ke nya. Awak ke adik dik remang ngelaban nya. Semadi menda alah iya nya baru dik tau mansang pia ga ko jaku keling seduai nital bejaku enggau tedung ngetu ga tadi. Kenu ko nya ko jaku enggai ngasuh menyadi iya ngelaban nya. Nama deh remang ukai nya takut deh. Remang perlu mansang ngagai orang ke besai tadi. Dia meh seduai lalu betachah. Kenu ko nya pantap seduai bela enda talah pangan diri. Pama ga orang nya. Nyadi meda ba kenya seduai lalu bibat. Amat pama remang tu. Tubuh remang mit ari iya. Tang maya seduai ke bibat mua menya remang ari atas mua menya orang munsuh ke besai tadi ari baruh. Kenu ko nya seduai tak begiling ka ping balat laban seduai tu. Tak besilih seduai ari atas ari baruh bebelat deh. Pia betangkap bechekak macham bepangka seduai iya tang sama. Bela tegal, bela kering enda entu talah ke pangan diri. Munsuh nya enggau remang tadi. Nyadi tedung meda dek pemesai munsuh nya pengering enggau penegal ke belaban enggau menyadi dek nya uhh nya meh ketuai munsuh ke benama Subang ba menua tu iya ke disebut apai dek tadi. Nyadi enti deka nemu tedung. Iya ke munuh aki dik Nanang suba. Iya nya meh nya. Pia deh ko Keling madah ngagai Tedung kenu ko cherita. Nyadi leka kitai meh jako Keling ke madah ngagai Tedung tadi. Diatu kitai nyu ngenang remang ke belaban enggau munsuh. Iya ke benama Subang nya iya ketegal. Kenu ko cherita laban seduai nya bepantap enda enda ulih bechekak bibat dia enda talah ke pangan diri. Meda bekenya tadi tak enda liat Subang. Tetangkap Subang ba kaki Remang tadi terayun ke kai. Kenu ko cherita nya lalu tenggelam meh tudah Remang detikau ke Subang nya kai. Lama iya Remang nadai pansut. Nyadi meda Remang tak enda pansut dia meh Subang kenu ko cherita lalu engkakah ketawa. Nadai ga asai pia deh ko. Kumbai sida iya aja berani tegal kering ka ngalah ke menua kitai. Tu iya besatup enggau aku lapa deh. Ni deh. Siko da baka dek nya agi meh ku telantang. Pia deh ko Subang bejako tadi. Kenu ko cherita. Nyadi meda remang ke lama enda pansut tadi. Dia metedung lalu ngkechit kai nitih ke remang deh. Enggai ke remang nya mati meh. Kenu ko cherita no. Iya meh benung rem tedung nya ke ngkechit kai. Laban Subang enda puas ati, iya lalu terjun kai. Ka nemu keremang nya meh ngerendam nya dedai sekali. Enda senang ati meda iya nya empai temu bangkai deh, empai temu mati. Tetitih ke kai kin din meh nemu ke pia deko runding Subang. Nama deh benung iya tak enda ngadang. Ka detarit tedung kaki ke dalam ai. Kenu ko cherita nya sepi asai tak balat la gugut orang nya tadi. Apu pia deh ko Subang kumbai aku mati tu tadi. Peda tak agi idup tu balat amat gentung ditu. Pia deh ko Subang bejako kediri dalam ati iya. Nyepi Kaki iya tarik orang ke dalam ai kin. Kenu ko nyadi enda lama udah nya orang nya pan lalu pansut sekali Subang malik ngagai orang ke narit kaki iya tadi tak lain gamal iya. Apu ukai iya ke tadi tu pia nyu siku da tu. Pia deh ko tudah Subang bejako kediri meda gamal orang nya tak. Ukai orang ke enggau iya bepantap enggau bibat tadi iya ke narit kaki iya nya. Au iya tu berani nal tak narit kaki aku ke dalam ai pia deh ku ati Subang legi meda spare empai nemu aku enda meda bala siko udah enda pansut agi. Tikau ka ku kai tadi. Tu iya ga ka nabak kediri kitu. Huh. Pia deh ko Subang. Dia meh seduai bela belaban ba sungai nya. Kenu ko nyo, nyo nyo bebuli ai dia. Endur seduai bibat belaban dalam ai ukai te pantai aja. Kapa enda nyo keruh meh. Nadai dipeda agi utai dalam ai. Laban seduai ke bibat kin kitu. Batang kayu iya ke bisi ngempang ba sungai ba lubuk nya kenu ko cherita amat tak tekusai magang batu baka nya. Nya nyadi nyu lama kelama seduai belaban dia amat tegal orang tu. Kenu ko nyau nyadi lubuk rantau ke semak nya laban kebuah kepuas seduai bibat ke nyu ngagai pala rantau bibat sekali utai dia nyu dalam sedalam nyu nyadi lubuk. Kenu ko cherita empa pemendar seduai iya ke belaban. Nyadi seduai tu ke belaban bela empai talah ke pangan diri laban amat kering Subang nya tadi. Jam kitai ke dulu ngalah ka aku tak kati ko enggau iya ga udah madah. Naka nya. Naka nya ga ditusi aku ke sekali tu. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ketujuh ditinggalka aku ditu. Agi belala meh agi ka ninga iya tang enggai nyadi laban nyu mekang ditampung nyu tusun ke bukai. Nyadi leka ka aku nyadi taja pia. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.